Vicentín. Paquito. Valencia no es lo suficientemente grande para los dos. Eso parece. Dime, Paquito, ¿es cierto lo que dicen de ti? ¿Y qué dicen de mí? Dicen que te has vuelto a colar en mi huerto de chufas. Vaya, parece que las barracas tienen ojos. Así que es cierto. ¿No crees que te convendría estar arrepentido, por lo menos? Tus chufas dan la mejor horchata de la ciudad. Tu huerto debería ser patrimonio del pueblo. Pero resulta que no lo es. Tanto sus chufas como la horchata que dan son para uso particular mío y de mi familia. Como maestro horchatero que soy, hice lo que tenía que hacer. Lo único que tú tienes que hacer, Paquito, ¡es morir! ¡Recollones! Será mejor que continuemos esta lucha de la forma que nos enseñó nuestro maestro, Maese Chafón. ¡Va por ti, maestro! El ganador se quedará con tu huerto de chufas. ¡Qué morro! ¡Defenderé mi horchata! ¡No me dejes producirla! Eres muy predecible, Paquito. ¿Sí? ¡Es predicento! ¡Esto es una desperdición de paquita de cartón! ¡No! ¡Era un polo! ¡Maldito chatero de pacotillas! ¡Ni siquiera eres de Alboraya! ¡Dedícate al chocolate, Paquito! ¡Te pega más! ¡No! ¡No! ¡Eso no! Yo soy mi maestro haciendo el ¡Esto no sigues manifestando, eh! Esto está durando demasiado, Paquito. Al final, se me va a quemar la paella. Y a mí, el arroz en fresósina. ¿Me insultas con tu comparación? ¡Que alguien dé un Paquito! ¡Te voy a mandar a mi gerente! ¡Está bien! Te dejaré vivir con una condición. ¿Cuál? ¡Que te dediques al chocolate! ¡No! ¡Eso nunca! ¡Remátame! ¡Remátame! ¡Calla! Los dos sabemos que has perdido. Nunca más volverás a acercarte a mi huerto. Con eso, me basta. ¡Vuelve! ¡Vuelve! ¿Qué haces llamar maestro chatero? ¡Una chufa es lo que eres! ¡Mi mano, chate!
de que me has perdonado la vida. Por eso, a partir de ahora, me dedicaré al chocolate. Y quizá, solo quizá, haga buñuelos. Pero tú, jamás volverás a hacer horchata.